Туннэ «Колос» возёсын музъемзы 12 сюрс гектар пала, нош пудо йырзы 9 сюрслэсь ятыр. Та лыдпусэз матысь аръёсы эшшо но будэтыны малпалоно. Ӵапак отысь юан потӥз: маин пудомес сюдом, музъем уз тырмы. 2019-тӥ арысен ми кутским кизьыны голландской но датской килысъёсын турынъёсмес. Одӥг участокмы, кудӥз кизем вал кылем арын, милям сётӥз ньыль укос. Ньыль укос, ваньзэ понӥм ми сое силосной ямаосы. И тани анализ лэсьтыса, со ямаосын силосмы, сенажмы луиз туж качественной. «Колосын» пудо сиёнлэн тырмыт люкаськемезлы сяна, бадӟым саклык висъяло ӟечлыкезлы. Нырысь ик эскеро протеинзэ. Ӵапак кунгож сьӧрысь басьтэм кидысъёслэсь будэтэм турынын, озьы бере сенажын но, со 3-4 процентлы уногес луэ. Нош со шӧдскымон, шуо «Колосын». Ӵапак ӟечлыклы саклык висъяса, рапс кидыс но басьто палэнысь. Асьмелэн сортъёс вужесь, российской в основном, соос ӧжытгес сёто урожай, солэн ӧжытгес вӧйыз кидысаз. А за границей, особенно тани Германиын, Голландиосын, отын соос селекциязы туж, туж развитой. Малы ке шуоно, соос асьсэос туж трос кизё сое, каждой ар выль сортъёс пото, одӥг сорт уг поты, трос потэ. Выль сортъёсын но музъем суретъёсын быгатыса ужамзылы луыса ик, татын гектараз 80 килограмм пала удобрениос поно, одӥг бусыысьтызы 38 центнерлэсь уногес рапс люкаськиз. Табере солэсь вӧй но жмых пызьырто. И если бадӟым заводъёслэн, кин выре именно вӧй лэсьтонъя заводъёсын сравнить карыны ке милемыз, милям получается, жмых со основной продукт, а вӧй со побочный продукт. Хотя мукет заводъёслэн вӧй со основной продукт луэ, а жмых со побочный. Нош дасям пудо сиён скал кунянъёслы пайдаен ӧй берытскы шуыса, туэ «Колосын» Израиль технологиосъя пудо сиён дасясь центр лэсьтон борды басьтӥськизы. Милемлы кулэ централизация. Потому что пичи отделениосын потреблениезы пичи сиёнзылэсь, и сиёнзы чырсаса мынэ. А куинетӥяз наоборот. Во-вторых, ми басьтӥм пичи лаборатория, оператор кормового центра, со должен чакланы влажность, протеин и составзэ, сое заносить карыны татчы программае. Пудо сиёнзэс азьвыл но эскеро вал, но Ижкарын. Валамон, йылпумъянъёс беромыса выйизы. Нош табере воштонъёс нуналлы быдэ пыртоно луоз. Пайдазэ возьмало центрлэсь но, уго сиёнэз кулэезъя сурамлы но корамлы луыса гинэ котькуд скал кило но ӝынылы уногес йӧл сётоно кулэ. Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Иворъёс».